Lake Karbi Anglong border lo don atum jo. Pini netum dak border along si do. Laso area ke apam side, adup side jo. Dak ke Karbi pu atum ke avepin lo seta. Karbi pu ke la inut vet lo jo. Labang pi, Ronghang pi. Karbi pu ke la inut vet lo dak ke. Ne Karbi pu. Adim langmepik don atum. Karbi Anglong border, border pu dak along, border pen asapso kilometer ko-an lo, kilometer 5 6 si dolo ho. Laso dak along kelang an adim kelangme thu ke. Laso border area jongsi pa-develop un, penang an palang mesen pusonte kelang thu alon do-oji. Seta kopuji lang. Karbi Anglong KAAC atum abang development anatthu abang ke la aningkan lo setame non anta lapu-an develop un-e kali la. Border anatthu aphan jasemet lang-o nangji. Lapen ladak ke aja area ta langmesen jo. Karbi pu ke dak ke ave ho, sa Karbi ahem avepin lo, mo pen neli tovar pen kevang isek ta Karbi ahem theklongle. Adim la an keme Karbi atum ave. Karbi atum do kedo seta ha inglong. Penang an kahelo dolang dak pen gari lele aphrang phrang ke Karbi arong ke seta non ke ningkreng ahut arve jangje ahut ke dam unji. Non bonai bomlo. Adim langmepik jo. Nelitum arong aphan memu adim ke. Nelitum arong ke Umpanai. Same Umpanai arong aphan te laso area si adim langmemu. Malom neli hapu-an dam pen nangpaklang dam thupo. Market anatthu ahin.